ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯅ ꯅꯤꯡꯈꯥ ꯇꯝꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯔꯣꯝꯗꯣꯝ ꯂꯦꯞꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯟꯁꯇꯤꯇ꯭ꯌꯨꯁꯟ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯆꯠꯅꯕ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯄꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯤꯕ 75ꯔꯛ ꯁꯨꯕ ꯔꯤꯄꯕ꯭ꯂꯤꯛ ꯗꯦꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯁꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯒꯣꯚꯔꯅꯔ ꯑꯅꯨꯁꯨꯏꯌꯥ ꯎꯏꯀꯦꯅ ꯏꯝꯐꯥꯜꯒꯤ ꯀꯪꯂꯥꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯆꯨ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯆꯤꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯆꯝ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯅꯦꯝꯈꯤ꯫ ꯉꯔꯥꯡ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕ 75ꯔꯛ ꯁꯨꯕ ꯔꯤꯄꯕ꯭ꯂꯤꯛ ꯗꯦꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯔꯥꯏꯐꯜꯁꯀꯤ CO Ksh ꯔꯕꯤꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯄꯦꯔꯦꯗ ꯀꯃꯥꯟꯗꯔ ꯑꯣꯏꯈꯤ, ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯒꯧꯔꯚ ꯗꯣꯒ꯭ꯔꯥꯅ ꯒꯥꯔꯗ ꯑꯣꯐ ꯑꯣꯅꯔ ꯀꯃꯥꯟꯗꯔ ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯒꯣꯚꯔꯅꯔꯅ Police Medal for Gallantry on the occasion of Republic Day 2022, President's Police Medal for Distinguished Service on the occasion of Republic Day, Police Medal for Meritorious Service on the occasion of Independence Day 2022, Union Home Minister's Medal for Excellence in Investigation for the year 2022 ꯑꯃꯁꯨꯡ President's Civil Defence Medal for Meritorious Service on the occasion of Republic Day 2022ꯒꯤ ꯃꯅꯥꯁꯨ police personal ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯣꯐꯤꯁꯤꯌꯦꯜꯁꯤꯡꯗ ꯈꯨꯠꯁꯤꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯨꯀꯤ ꯐꯨꯔꯨꯞꯀꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯣꯐꯤꯁꯔ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯥ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ N Biren, cabinet ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯁꯤꯡ, ꯁꯤꯚꯤꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁꯀꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯑꯣꯐꯤꯁꯤꯌꯦꯜ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗ BSF contingent, CRPF band platoon, CRPF contingent, Combined Manipur Rifles contingent, 2nd MR band ꯑꯃꯗꯤ 2nd IRB band platoon, Combined India Reserve Battalion, Tripura State Rifles, 1st IRB platoon, Combined Civil Police Male, Imphal East, Imphal West, Combined Civil Police Male, Hill District, Home Guard Male band platoon, 9th IRB Mahila Battalion contingent, Combined Civil Police Female, Imphal East, Imphal West, Home Guard Female band platoon, Home Guard Male contingent, Combined VDF contingent, Imphal East, Imphal West, Imphal West VDF band platoon, Manipur Fire Service, Traffic Police contingent, Imphal East VDF band platoon, First Unit High School, Pari Imom contingent, Social Welfare, ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯉꯥꯜ Trust, Social Welfare Department, ASHA Workers contingent, Linda Folk and Classical Academy, Imphal West ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯥꯎꯟꯇꯦꯗ ꯄꯨꯂꯤꯁꯀꯤ ꯁꯦꯂꯨꯠ ꯒꯣꯚꯔꯅꯔꯅ ꯑꯣꯛꯈꯤ꯫ The color code. Ibema manifestation of the culture, tradition and art. fighter and martyr. In the olden days, jhum cultivation.